Welcome back. If you just dey join us on the ogbonge Good Morning Naija show, and you don miss, I no go lie give you, we don already finish our top tori segment. Na there government fit hear your voice. You don even miss wetin dey paper this morning. But you dey in time for our very first interview. And throughout this year, Nigeria matter na we don dey talk, and the matter no dey finish. E be like say as we dey handle one, another one dey show. Na im make this morning we just wan discuss the state of the nation. Na so we take frame am this morning. Yes, because we no fit just look one matter, leave the other one. Na constitutional matter review wey dey on ground, that one dey look us, make we throway our constitution. Abi make we just look some parts wey be say we fit to change some things. We get killer herdsmen. We get, I dey call am killer terrorists. We never see any terrorist wey no dey kill person. We get terrorist matter. We get orishirishi wey dey happen. We get Twitter wey don turn to public enemy number one as well for the country. The matter plenty. And Oga Liborous Oshoma, yes, na im dey inside studio here with us. Our own very barrister. Wey be say, when I talk say our own very barrister, na friend to the media. And when e come to all this our government matter, e no dey drink water on top the case. Oga Liborous, we appreciate you say you join us on top our show this morning. Thank you. I thank una for the opportunity. Okay, but when we talk about the issue of the state of the nation, I mean, as I sit down here, I dey try put my thoughts together, say which one I go handle, which one go come before the other. But every of them dey very important because one way or another, e dey really affect us negatively as it is. But make we just carry the one wey be like say people dey hope say go fit change things if everything goes through. Make we start on a constitution review matter wey dey on ground. Oga Liborous, I go ask us, I don ask people this question before. Shey na to amend that constitution, abi to throw am inside dustbin? Which one be the way forward? Na to amend our attitude first. Our attitude, because all the issues, they dey overlap. Yes. And so you find out that no be constitution tell Attorney General say make you threaten people, say you go prosecute them for law wey no dey exist. Because if you read section 36, subsection 12 of the same constitution, e say you no fit charge person for criminal offense for matter wey dem no write for law by National Assembly. So no be constitution, the constitution dey clear on that one. But you now get the chief law officer dey threaten you with prosecution when no law dey back up that im threat. That's why we need first and foremost to amend our attitude, because constitutional amendment without attitudinal amendment, we go come back to the same square one where we dey, because the president say, "Ah, I dey rule, I no dey rule according to constitution." E dey constitution say if you look at section 15 of the constitution, e say once you don become leader, you go try to integrate. You no suppose discriminate against anybody. But when a leader dey discriminate, na constitution tell am make e do that one. Also, constitution say the welfare, the security and welfare of the people, na im be the responsibility of government. And then people dey die anyhow. The government go look the other way. And in some cases sef, president no go talk to us. No be constitution tell am make e do all those ones now. So while we need to amend the constitution, we also need attitudinal amendment. Then secondly, no be constitution tell us as a people make we dey abstain from participating in electoral process through voting. Because when you decide not to vote, you dey give power to the few wey go vote, wey go decide who go be your president, who go be your governor, who go be your lawmakers. So then now coming to the issue of the constitution, yes, truly, constitution no go change our attitude, but we need to amend am so that you go also now give power to those at the base, at the local level. So maybe that one also go now make people, you know, get that sense of belonging and wan participate. Because if you look at, as I dey talk to you now, local government dey almost non-existent Of course. for our constitution. But apart from section 8 and 9, wey talk say a democratically elected local government is hereby guaranteed, and now put the administration of the local government at the doorstep of the State House of Assembly, the making law for the administration and finance of the local government at the doorstep of the assembly. Nothing else in the constitution talk about local government again, apart from the residual list wey dem list function wey local government suppose do. And those function now, you find out say even states don take them over. Okay, so, make I but quickly, so that I go lay that foundation, you now need to amend the constitution to turn the powers, you know, the way e suppose be. This enormous power wey the federal government get, so reduce am, give some to the local government in terms of even revenue generating. Let the local government generate the revenue instead of policing. I no see why you go bring somebody from Argungu to come police Eka-Kpamre, or bring somebody for Birnin Kebbi to come police Rumuokwurusi. All of these places, they get people wey be say all their life they don live there, they don grow up there. Okay. So if you get, you know, law wey establish even local government police and state policing for the constitution, e go dey easy to police these areas. Okay, just to take you back to wetin you talk at the beginning, you say first of all, we need to tackle attitudinal change. Yeah. We dey for society wey be say, of course, people say dem dey into power right now. No be small pikin na dem dey carry enter to lead anywhere. One can't learn to be left-handed in old age as dem take put am. So that one na moral ground. If you, oga mi, you be lawyer, JUSUN, sue una matter na. Matter wey be say una dey fight, e no be dey inside the same constitution wey dey there. Exactly, just the same thing I dey tell you since. But Oga Liborous, my matter wey dey there be say that constitution suppose be like the holy book wey be say suppose guide. Wey be say anybody wey be say wan even enforce any law, as this kind, if your head no correct, we go show you say see wetin law talk and we go set you straight. So the situation wey be say people dey blatantly, you know, defy wetin dey that constitution. Who go check the checker? How you wan tackle that matter? And that's why I say the first point of call na we the people wey dey elect. Because when you elect people wey no believe say they owe allegiance to the constitution, but allegiance to the man wey appoint them, you go get this kind of haphazard But if you do, the people still dey bound to act. They say, No, na the area wey I dey come from now. So, take for example, before you begin dey work for here, you first go training. You come do wetin I dey call IT. You come do interview. They come say, okay, out of all these plenty people, you dey qualified. Even mechanic, roadside mechanic, go go learn. You no go just carry motor, begin dey repair, say e don dey repair. Even barber. But for here, somebody go just come now tell us say, they say make I come go. All of us go queue behind am. They say, oh, which party? E be dey PDP, oh, now e don come APC. Okay, we'll queue behind am. We no go ask which training for leadership e don do, where e don provide leadership before, so that when e reach all these things wey e dey promise, we know say e go fit do am. Where e don even deliver seminar on how to do these things wey e dey talk so, so that we go even say, okay, yes, e don dey talk how to do am. So e go fit do am when e get there. But you and I know say, so, but person fit show us a different light and power corrupt. My own be say, when this person don enter that na when they come to amendment of the constitution. But before you dey talk about power corrupting, that's why you need to first and foremost check this person. Yes. Say this person na the kind person wey be say if e taste power, e go corrupt am. When e enter there and e see say e power corrupt am, tomorrow you go stand up say, no, this election na we go make sure say this person no return back to office. Like you see wetin happen for America. But here, instead, we go say, nothing go happen, nothing go change. Even if you no vote or you vote, they go rig the election. If vote no dey count, politician for no come to you during campaign. They no go bother. Some politician during campaign, when they come meet you now, they go dey call you my leader that time, my leader. But once they don win, they go now become your leader. So if we understand that mindset, say all of us wey go school, both the ones wey no go school, the people wey dey take decisions wey go affect our daily life, na be these people wey dey hold political office. So we need to truly make sure say the people, they dey not only of sound mind, but also get empathy and moral compass. Before you go there, we go understand. Say, look, when e reach there, no be just say e come from amongst us, but we must produce the best. So that the best, when e reach there, e go know say e owe allegiance to us. And us now mean the constitution. And when e no owe that allegiance to us, we go still fit come back during election and say, look, the things wey you do, you no do am well. So now we wan comot you there. And that's why, if we understand that concept, that's why we go begin dey hold INEC as a body wey dey conduct election. Say, look, this body dey very important. We no go just leave am in the hands of anybody. So when election never reach, oh, that window, that provision for Electoral Act wey say continuous education, continuous voters registration suppose continue. We go now call our leader, say why we no fit register, why we go wait until, as I dey talk to To you now, INEC no dey do anything. But dem say because dem no get money, so dem no fit continue continuous voters registration. Political parties sef wey go benefit from voters education and awareness no want am because dem no want make you dey aware, dem no want educate you. Anyway, INEC say no be dem dey benefit from voters education, so dem go do the little dem fit do. So we, the people now, the majority, you know, na we suppose now dey educate our people on the importance of voting. To see 2015, a sitting president, Nigerians stand up and say, look, even if na tissue paper you get, come, because we see you as a general, you go fit do am for us. But even though that dey wrong, but Nigerians through their vote make statement. You fit dispute am or not, but majority wanted a change and dem make am happen. But 2019, we come sit down say, "Whether you vote or you no vote, nothing go happen." Even the two candidates, all of them na the same. And then the smaller ones wey fit come out, wey we fit decide to rally round, we say dem no get structure. But we forget say na we be the structure. Na when we volunteer ourselves, na we go take form the structure wey go carry them enter that. All right, make we enter this issue of this our constitution matter. E get people wey be say over the years, we don dey hear the discussion. Person go say Nigeria problem. You don already talk say yes, attitude na issue. People say Nigeria problem na that 99 constitution, that 1999 constitution. No, no. Some people don argue that matter. No, no. People talk say that one no be the constitution of the people. Whether people say yes because the people no sit down. Yes, I agree. Say we no sit down together, come together, say Wetin you feel say any problem dey with our constitution at the moment? Do you think say problems dey. Okay, so you support say we just need to tweak am here and there, or do you think we need to draw up a new document? Whether you tweak am o, whether you draw up a new one o, you get the basic things wey you suppose address. Okay. This issue of indigenship and settlership. Like you see for Rwanda, wetin cause the crisis and the genocide in Rwanda na this Hutus and Tutsis. Yes. But today, after dem don break themselves, kill themselves, dem come realize say no longer you go dey see Hutus and Tutsis. We go dey see Rwandese. We never learn that point. You know say some people dey now, dem dey without identity for Nigeria. Because those of us wey dey Lagos, the day you decide say you wan contest for elective office, meanwhile, you go dey Lagos, you dey pay village dues. Yes, sir. Dey attend village meeting. The day you now wan contest, when you go home, you no go fit contest for Lagos because dem tell you no be Lagosian. Yes, sir. By the time you now go home, dem go say nobody know you here. You be Lagosian. So at the end of the day, you end up like somebody wey no get anywhere come from. The worst na our children o, our children wey we dey born. When you born pikin for America, you carry American passport. When you dey Nigeria, as you enter America, dem go tell you, "Welcome home." But when you reach here, dem go ask you, "Where are you from?" State of origin, local government of origin. Inside that local government, dem go say, "Which village you come from for this local government?" So all of those things and some of the things wey also dey create division. You come dey find out, say, "Okay, this man na from my place, this one no be from my place." But we find out, we also need to understand, that na the way I dey talk about attitude. We also need to understand, say, na the elite game be that. Because that na the only way wey you fit take narrow position of leadership to them. When Obasanjo be president, how him presidency take help the average Ota man? Nothing. When Goodluck Jonathan be president, how him government take turn Otuoke or Bayelsa State to El Dorado? As I talk to you now, in spite of all the nepotistic and tribalistic tendency of the current government, I visit Daura. I visit the emir of Daura, visit the emir of Katsina. The number of almajiris for this place, children out of school, e pass Oshodi Market for the palace alone. So these na children. Just imagine these children now grow up, no education, no means of livelihood. Why tomorrow you no go see people dey carry guns anyhow? I talk somewhere say, today, Malami, Pantami don born again, don see the light. But the children wey he indoctrinate those days, how many of them don see the light? Some of them today, they are among those wey dey carry guns. So, all of this, when you now begin to drag, "Oh, this one na Hausa, this one na Fulani, this one na Urhobo, this one na Itsekiri, this one na Ijaw, this one na Yoruba, this one na Uneme." By the time you now begin to drag those things, you find out say na just a few people from there, when government reach their hand, they go line their pocket, not necessarily for the development of the generality of the people. Yeah. So once we understand say that's where are you from, e be like, who are you? We need to change am. We also need to stand government properly on its leg. As we speak now, e dey stand on its head. Why person wey dey center, wey dey top, go be the one na go collect all the revenue for ground and now begin to share? Share. But to both the lazy one and the strong one. E be like who plant mango for back of him house. They say you no go fit pluck the mango. Na person wey dey Abuja go give license to anybody to come pluck am. Do you know wetin go happen to that mango? Nobody get am. Yes, sir. Because even the man wey e dey backyard go see am like, "Ah, mango wey I no fit pluck, why I go dey take care of am?" If anybody wan thief am, make dem thief am. E go steal from am. E be like man wey get seven children. Some go school, some no gree go school. So all of them now dey work. Their father say, "No, when you collect your salary, bring everything. Bring everything come and come share am among all of una because I want equality among una." Yeah. Some wey dey work before, Meanwhile, you no work for am. Some wey dey work before go decide not to work. Yeah. Say, "After all, At the end of the day, I go at the end of the day, I go still get something." Yes. So that's why we need to look at the constitution to ensure say when you work, yes, e good make you reserve some for those wey no too strong, so that government go fit take care of those states wey dey crawl, and then when they don fit carry them, because e no good say one person rich, others poor. Poverty go be the name of that, even that rich one, because everybody go drag am down. But that no mean say you go now say because say some person rich, so make others no begin dey work. All right. Allow everybody collect their own, then give a little or some to the center so that they go fit also support the other ones wey no get. The other ones wey no too strong, so that they go do their own thing and just the support they go need. All right. Na here we go fit end this interview because time no dey. But you know, the funny thing be say, as I just dey listen to you as you dey talk, we know say government been give announcement of when town hall meeting orishirishi go dey. For my mind, I just imagine say you just sit down for studio, make person for get this kind program, because I no go lie give you, you really don break am down to the easiest form wey be say anybody go fit understand. Because get people wey say dem dey sit down dey talk say wetin be constitution review, wetin dem dey talk, na only one matter dem know, you know. And so when I dey always talk about this issue of enlightening people and giving better orientation, na this kind breakdown person need. Yeah, quickly, you find out say even for the town hall meeting, at the end of the day, the people wey wan talk, dem no go fit talk. They go come say you no register or you register. They go come say na open discussion o, but truly no dey open like that. So na make I dey talk say I dey always look am back say I no know wetin National Orientation Agency dey do, but they don close. But me, I feel say even if you no go give me room to talk, allow me to understand. Exactly. That's why when we dey grow up, you go hear song like "No Let Yama Yama Spoil Your Life," "Andrew No Check Out." All those na the work of MAMSA, National Orientation Agency. You know? But today, our minister for information dey more concerned about who insult government, and who protest against government, rather than, you know, educating people on their civic rights and responsibility. Because e for really make sense, say, I mean, give am 1 month to that general town hall meeting. You know, dey educate people on this matter. Everybody go dey on the same page. When be say when dem don blow some kind grammar, be say e no too done for your ear, you go remember wetin you don understand. Talk say, "Oga, this thing wey you talk no be so e take enter."